Baober. Oke. Ya. Masih di Baober. RRI Radio Tanggap RRI Bencana. Radio Tanggap Bencana COVID-19. Nah. Selamat pagi. Pagi yang baru badengar. Badengar, iya, RRI Manado, khususnya Baober. Acara Baober. Nah, yang sementara di jalan, hati-hati di jalan. Hati-hati di jalan. Iya. Semoga tiba dengan selamat. Jangan lupa surat-surat, Surat-surat. Masker jangan lupa. Masker pakai. Pakai itu surat-surat semua kesehatan. Iya, apa yang Mau maso Minahasa Utara tetap musti dong Maso Minahasa, maso Manado. Minahasa. Untuk lia dari sini, Ibu Maya Kainde sementara di perjalanan. Oh, begitu dang. Iya, mau bajaga sto di Tombariri kalau nggak salah. Oh, begitu ya. Iya. Ini, torang mau baca dulu WA. WA, baca dulu, Tin. Pagi, Baober. Selamat pagi. Mengenai itu lampu yang ada dapa keringanan selama 3 bulan, itu kira-kira sampe bulan apa, kang? Nah. Soalnya bulan Juni PLN so datang bacek, kong so suruh bayar itu lampu. Jangan sama dapa, sampe dapa gunting. Iya. Akhirnya kita langsung bayar itu lampu, hanya itu jo. Iya. Makasih Tante Tina Mutu dari Yesi di Kawatu. Jadi mungkin dia kan mulai April, Mei, Juni, toh? Juli baru bayar. Iyo. Jadi Juli itu bayar Agustus. Iya, begitu sto. Ini, selamat pagi, Baober. Selamat pagi. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Ya. Dari Putri di Tanawangko. Oh, Putri. Masalah listrik, kalau boleh, bilang pa PLN lebe bagus kalau nda ja mati-mati tu listrik. Betul. Listrik. Mar kalau tu lampu ja kase mati, minta tolong jang kase mati kalau so tenga-tenga malam kasiang. Torang ibu-ibu yang ada ade kacili, tenga malam ja baku raba tu mo cari lilin. Betul, betul. Kalau mo se mati mungkin siang-siang jo, cuma itu jo. Iyo, mar cuma kalau tu, kalau itu gangguan mendadak dang, bukang rencana dari PLN, Iya. mo se mati lampu, biasa kan ada tu mendadak-mendadak. Iyo, kayak, ada gangguan, ada ciri akang pohon, ada angin kencang, ada hujan. Itu yang informasi dari PLN yang torang terima. Jadi kalau mo bikin mati, Tin, nyanda. Ini, Christian di Minut. Yuk, Christian. Pagi bae, Baober. Pagi. Listrik naik pembayarannya kalau karena pemakaian bertambah, itu karena corona stay home. Betul. Jadi, banyak aktivitas di rumah yang pake listrik. Tapi kalau yang naik TDL itu yang jadi pertanyaan. Iya. Kalau disesuaikan dengan situasi sekarang, situasi sekarang, pekerjaan hilang, ekonomi merosot. Mo ambe di mana? Negara harus lebih tanggap, bukan cari gampang. Salam baku beking sehat. Baku beking sehat. Karena bagaimana lagi katu dorang mo mencari? Iyo. Listrik yang semua naik kong, dorang cuma ada tinggal-tinggal di rumah. Iyo. Nyanda mo dapa doi, belum mo dapa doi. Begitu sebenarnya kok baku pikir lain, kan? Selamat pagi, Tante Tina Mutu. Salah satu listrik bekeng nae ini lantaran dari remaja sampe ibu-ibu karena cuma di rumah terus, kurang baun drama Korea. Dari Misal di Tuminting. Drakor, salah satu lah itu, salah satu, iyo. Drakor itu gara-gara no kurang ibu-ibu silang semua pindah channel, kurang ada marah-marah. Marah-marah, eh, jangan, jangan, jangan. Semua pas depe mo lia, ada baku dapa dorang. Selamat pagi, Tina, untuk tim yang solid di Pro 1, di RRI, dari Odi di Paniki. Kita pe profesi sopir mikro. Iya. Torang pe listrik daya 900. R1M kata. Oh, dorang bilang, depe arti kata mampu. Mampu. Jadi tetap bayar full. Kong di mana dorang kase maso kategori mampu? Torang pe keluarga dang, sedang torang kena dampak ini. Oh, bagitu. Betul. Itu no, itu ada kode-kode bagitu, no? Kode-kode bagitu. Sapa yang ja kase kode? Nah. Itu kok jadi pertanyaan. Apakah cuma PLN pe mau sandiri? Oh, ya, ini dia sopir ojol dia. Iya. Oh, kase M jo dia. Oh, ini kase I. Iyo, masa dapa tahu di situ, so? Nda tahu lah. Dapa tahu dari mana dang itu? Musti kok tanya pa PLN itu, Tin, kan? Coba jo pi batanya, to? Nah, tanya kiapa? Sapa orang ini ada M, ada S, atau ada I, atau apa? Iyo. Depe kode dang. Ini, pagi Tin deng Utu. Selamat pagi. Dari Om Ans Manembo-Nembo. Ya, pagi Om Ans. Di Bitung. Biar jo bayar PLN mahal. Kiapa ngana pe doi? Ya. Ya, apa, 3 tahun yang lalu, waktu kita masih pake meter bayar, cuma 80 ribu. Sekarang serta pake token, 250 ribu tiap bulan. Terima kasih. Usul kalau boleh ada petugas di Pasar Girian Bitung, dorang nda pake masker. Pinokalan Bitung. Oh, Pinokalan. Nah, kiapa? Ngana pe doi. Canda bagini, Pak. Sama Om Mateos Ompung yang di Pinokalan. Om Ans, berarti Om Ans beda deng kita. Kalau kita justru pake token, kita takurang karena baru depe nama listrik pinter. Pinter. Jadi pinter-pinter lah torang untuk mo pake, mo ator. Ator, bagus. Supaya pinter. Iyo, pagi Tin deng Utu, jangan piring leper nasi PLN. Jangan cari untung deng alasan namanya pemakaian banyak. Ya, pelanggan bayar, bukan alasan mau naik listrik. Dari Rey di Karombasan. Karombasan. Ini dari Pak Mateos Ompung. Ya. Selamat pagi, Pak Ober. Iya. Iya, ini Pak Mateos kata di Pinokalan Bitung. Ya. Ini memang bagimana le kata? Dorang memang lansia di Bitung, dapa bantuan 300 ribu. Oh, memang itu bantuan lansia, dang. Oh. Jadi dapa cuma, nintau apa itu BLT atau lansia, memang ada bantuan lansia khusus. Cuma dorang bilang bantuan tanda tangan jo kata kuitansi. Oh, bagitu. Lantaran Depsos mo capat. Mar bagimana le torang mo bayar? Cuma dapa 300 ribu, kong, oh, bagitu. Kong PLN mo kase nae tu tarif daftar. Kalau di Manado kan 750 to. Nah. Nah. Nintau dang kalu di tampa laeng. Iya, nanti. Pagi Tin deng Utu. Pagi. Bilang akang pa PLN pusat, itu kabel listrik di Tompaso 2, Kecamatan Tompaso Barat, iya, itu kabel listrik so maraya di seng. Hah, kong so maraya di tana. Kita so lapor di Ranting Kawangkoan, dorang nyanda parduli. So dari tahun lalu belum perbaiki, dari Tompaso 2, Jaga 3, Kapleng. Oh. Bapak Paendong. Kita tako kalau ada kilat, kalau ada kilat dari so maraya di atas seng, mohon perhatian. Iya. Para PLN, banyak orang, banyak orang PLN ja badengar, baik PLN di Minahasa maupun di Manado. Iya. Ini kata di Tompaso 2 Jaga 3, Kapleng. Bahaya kata ada apa, kabel so maraya di seng. So maraya di seng deng di tanah. Iya, di tanah. Jadi tolong pi perbaiki akang. Pagi Ibu Tin, Bapak Utu. Mo bilang itu Pinokalan daerah Kota Bitung, kenaikan listrik cukup pengaruh di masa sulit ini. Kalau boleh kase kurang, tapi biasa jo. Dari Opo Kawilai. Kase kurang mar biasa jo to. Iyo, kwa. Tadi Om satu da bilang, kiapa ngana pe doi? Kiapa ngana pe doi? Iyo. Pagi Tin Utu, kiapa le penggemar ober-ober musti pake alamat pekerjaan? Kobang buat Utu tadi bilang deng nomor kening, oi, nanti mo simpang pa Utu pe bank, spesial dari nyanda, itu torang da isi data pendengar. Di data pendengar itu ja tulis nama, alamat, to, apa, pekerjaan. Bukan ta mo cari tau ngoni pe penghasilan, nyanda kasiang. Bukan mo cari tau penghasilan. Pagi, Baober, kalau masalah listrik atau lampu, torang jo bersifat sama deng iklan lampu. Terus terang, terang terus. Jadi terang jo bagi orang lain. Terus menerus tanpa padam. Dari Kobra Kema. Salam pake masker. Oh, salam pake masker. Kobra, kita da bilang itu merek lampu sama deng iklan dang itu. Pe sadap jo dia tara kase iklan. Iya, ini informasi akang kata. Apa? Jadi di jalang-jalang sekarang sementara ada pemeriksaan di pos-pos. Jadi napa ini Bobi di mana ini Bobi? Maso memasuki Citraland dia itu, Citraland dia itu. Jadi maso Minahasa tetap so ada pos, iya, maso Manado ada pos, maso Minahasa Utara ada pos. Kalamaring untuk dapat informasi maso Minahasa Tenggara juga ada pos. Jadi torang musti persiapkan samua itu surat-surat, jang lupa pake masker. Iya. Untuk lia ini tanta ini pe gaga, cantik dia pake masker deng sarong tangan. Nah, itu. Pagi Baober, shalom. Pagi. Masalah listrik nae karena torang banyak pake. Iya. Dari Ibu Dei di Bitung, ah. Oh. Ibu Dei so sadar katu. Ibu Dei mangarti bahwa memang torang pe pemakaian banyak. Dan bagini, Tin, kalau so pake bayar. Iyo. Jangan kira free. Iyo. Jangan dia pigi batanya. Pagi, dia kong dia bilang begini, iya, kong bon terus, bon terus. Selamat pagi, shalom, Tante Tina Mutu. Pagi, ya. Setau kita, kalau listrik naik, pasti pemerintah kasih pemberitahuan. Iya, yes. Betul. Di radio maupun di media lain. Barangkali karena COVID-19 banyak di rumah samua, fasilitas elektronik dipake. Kong yang tinggal di rumah selama 30 hari, ada enam orang no, itu listrik tanpa disadar, so overload. Oke, salam sehat jo samua pendengar dari Maxi P di Perum Agape. Itu betul, Maxi. Nah, kalau banyak ya, tetap bayar banyak juga. Iyo, karena pemakaian meningkat. Jangan lupa langsung ja bayar, lantaran kadang-kadang torang ja talupa, nah, itu yang nanti torang sadar, "Aduh, so berapa bulan berarti torang bayar." Iyo. Jadi bagitu mungkin. Dan sekarang, Tin, ngana mo perpanjang itu SIM, Iyo. Dorang so nimbole, Tin. Karena? Lantaran depe ukuran SIM tetap cuma bagitu. Oh, sama deng KTP dang? Iyo. Oh. Jadi polisi bilang, "Eh, so nda perlu diperpanjang? Jangan perpanjang." Jadi ukuran SIM memang cuma bagitu, kecil. Wah. Depe ukuran, depe ganti, depe urus. Nah, ngana dapa pa kita, no. Ngana le langsung tanggapi. Karena kita belum perpanjang. Oh, ngana belum perpanjang, ngana SIM. Dilarang diperpanjang SIM. Cuma depe ukuran bagitu, dang. Ukuran tetap bagitu, nda boleh diperpanjang. Pantas Utu bilang, "Aduh, pe banyak orang ja bantu." Ngana dapa pa kita, no. Kiapa mo di situ da dudu-dudu? Mo perpanjang ni SIM, polisi kase perpanjang. Tetap bagitu kata depe ukuran. Pagi, Baber, tentang pelanggan listrik 900 watt, yang dapat potong 50% tersebut adalah pelanggan dengan kode R1 900. Jika kode RM 900 itu tidak dapat potongan. Jadi kode R1 itu, kode RM, mohon Baober usulkan ke pemerintah supaya pelanggan internet digratiskan juga. Oh, nda mungkin, karena masyarakat banyak tinggal di rumah. Banyak. Mengikuti anjuran pemerintah. Jadi pemerintah juga harus mengerti, senang sama senang. Itu kan swasta itu namanya. Swasta. Betul. Jadi ada depe kode-kode. Iya. Jadi yang 900 kalau ada kode M, iya, itu tetap bayar. Kalau RI itu, nah. Shalom, Tante Tin, Om Utu. Dari John di Airmadidi, Minahasa Utara. Yo. Menanggapi pembayaran listrik, belum ada kenaikan tarif. Ya. Cuma sejak pemberlakuan protokol kesehatan di rumah aja, kebanyakan keluarga sejak bulan Maret hingga April banyak pemakaian listrik. Karena semua anggota keluarga di rumah. Kong mungkin siang hari nda war mo pasang lampu atau setel, apa, musik, apa, deng sound system yang ukuran watt besar, otomatis pemakaian listrik meningkat. Betul. Jadi menghimbau kepada warga yang di rumah saja, jangan boros pake listrik. Ya, itu. Jadi kalau memang ngoni so se kaluar speaker, keyboard, apa samua, tetap musti itu tagihan kemarin. Apalagi kalau ngana piara apa, ikang hias. Ikang, nah, itu. Sama deng torang pe temang yang ada di Perum sana. Iyo to. Selamat pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu. Selamat pagi. Albert di Minawerot. Oh, Pak Albert. Menanggapi kenaikan pembayaran listrik dan dari PLN, boleh saja, tapi jangan dipukul rata semua pelanggan. Jangan cuma berpikir pemakaian banyak karena diam di rumah, sebab pelanggan juga punya alasan lain, misalnya biasanya Senin sampai Minggu harus cucu setrika untuk menyetrika baju sekolah, baju kerja dan baju gereja. Sekarang kan sudah tidak lagi. Tidak lagi. Kedua, biasanya cuci mesin cuci tiap hari. Sekarang so berkurang, so bukan tiap hari. Terima kasih. Oh, pengurangan di situ sto, tu Bapak pe maksud. Iyo, takurang di situ, mar tatamba di laeng. Iyo. Nah, bauni drakor. To, charge HP. Iyo. Sama deng itu, aduh, kalau tu semua drakor ini so tau-tau tu jam. Iyo. Untuk mo bilang mo bauni berita, masalah-salah televisi kok cuma satu. Ah, selamat pagi. Pagi. Yang batanya naik listrik, sebenarnya cek dulu angka meter yang ada di rumah berapa. Iya. Kemudian cek angka meter di rekening yang terakhir. Betul. Yang betul angka meter di rumah lebih tinggi depe di, apa, rekening, maka, apa, dari hari itu. Betul itu, bagus itu. Iyo, emang. Jadi orang, jadi orang dapat bedakan toh, waktu lalu sampai di mana, Iyo. Mau sekarang sampai di mana. Bagus itu. Jadi ada usul kalau siapa yang mau semua babayar, lihat di meter. Ah, ini. Tante Tin, baca akang tu nomor jaga bamiskol atau kirim kamari jo. Nomor dari Ina di Pandu, so mara dia. Kita pe listrik 450 subsidi, belum ditagi sampe skarang. Kita jaga jual token listrik, mar nda pernah orang pelanggan mengeluh listrik nae. So bilang kalo listrik nae, pemerintah musti sampaikan. Iya. Bukan sepihak itu. Kalo 450 memang masih sekarang Utu tahu, lantaran Utu juga di kampung pake 450, Tin. Iyo, ini belum ada pembayaran. Listrik tetap. Memang kalau bayar, kalau nyanda ada orang tinggal, memang kok cuma sedikit sekali. Iyo. Bayar. Tante Tin, bagaimana kalau dari Manado ke Minahasa? Iyo. atau kaluar Manado. Steri di Wanea. Oh. Manado ke Minahasa harus ada surat keterangan sehat. Minahasa ke Manado ada surat keterangan lurah atau instansi. Iya. Oke? Jangan lupa pake masker. Kalau ada sarung tangan, pake sarung tangan. Iya. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Utu. Selamat pagi. Dari keluarga Datu Pongo di Pontianak. Oh. Demi lancarnya itu, Baober, kalau ada yang batelefon, diblokir saja. Biar mereka kapok sto. Salam sehat, semoga wabah COVID segera berlalu. Amin. Soal PLN sama Pontianak mati hidup, satu hari enam kali mati. Oh, Tuhan Yesus memberkati. Oke. Beda-beda tipis dang. Salam untuk semua di Pontianak, Yo, nih. Salam untuk keluarga Datu Pongo. Padahal ini papa miss call ini torang so lapor pa Satpol PP, kang. Pagi, soal listrik yang bayar mahal itu karena pemakaian pelanggan pake berlebihan. Betul. Karena setahu kita belum ada kenaikan listrik dari Bill di Bengkol. Betul itu, Bill. Kenaikan. Kalau ada kenaikan pasti ada pemberitahuan dari pemerintah. Pagi Tin Utu, soal listrik naik. Selamat pagi. Kita oke-oke aja. Asal lampunya mati-mati manyala rupa tunang-tunang. Usul for PLN cabu akang tu tiang listrik patah pas di muka pos polisi Winangun. Sekarang jadi posko pemeriksaan COVID di situ. Oh, ada. Jadi, ya, PLN, tolong cabu akang kata tu tiang listrik yang patah. Berbahaya kata itu for masyarakat. Pas di pos Winangun. Winangun. Pos pemeriksaan di situ. Ada tiang listrik. Dari so banyak korban karena jaga tatabrak di tuur tiang listrik. Oh, ada. Coba Tante Tin perhatikan di muka pos polisi ada tuur tiang listrik setinggi 30 cm. Jadi sopir nda dapa lia, nanti so tatongka di radiator baru tabrenti. Oh, kasihan. Oto so rusak, Om Yopi Air Madidi. Oke. Om Yopi, terima kasih. Makasih, Om Yopi, ya, so kasih informasi. Jadi pihak PLN ada di pos Winangun, ada tiang patah, ada tasisa sadiki. Tolong cabu akang lantaran so banyak kendaraan yang cilaka di situ. Shalom Tim Baober, lantaran COVID-19 torang mo dapa bantuan sosial tunai, BST, dari pusat. Cuma yang jadi masalah banyak yang nda dapa. Yang mo cari tahu apa dinas terkait, bagaimana caranya torang mo kase data-data susulan sesuai anjuran pemerintah. Dari Pak Tikum, lokasi di kantor pos penerima BST. Oh, bantuan. Batanya jo pa pala, pala, yang bagaimana so tu mo dapa? Iya. Batanya jo pemerintah setempat. Iyo. Pa kong pala lei ja jawab kasiang bae-bae. Iyo. Ja dorang juga ada mo suka mo baterima BST deng BLT. Masih ada, Tin? Baca dulu. Iyo, ini Dwike ini memang banyak kata orang yang tinggal di rumah. Jadi mo tulis pekerjaan, tulis jo pekerjaan tinggal di rumah. Jadi cari gampang kan ini, kan? Jadi lantaran banyak orang tinggal di rumah, pekerjaan tinggal di rumah. Pagi Baober, masalah naik dan turun pembayaran listrik itu nggak masalah. Iya. Yang bermasalah itu depe doi yang belum ada for bayar. Dari Lenda di Pineleng. Betul itu, Lenda. Kali kalau so ada doi, so nda masalah. So ada doi, so nda masalah. Betul. So kurang mo bayar. Oke. Sekian dulu Baober untuk pagi ini. Sekali lagi untuk tarif listrik ternyata belum ada kenaikan. Betul. Hemat-hemat kalau torang untuk menggunakan listrik, menggunakan air semua. Hemat semua. Hemat. Dan jangan lupa kalau keluar rumah harus pakai masker, cuci tangan, jaga jarak. Jangan lupa surat-surat yang diperlukan. Iya. Sekian, Baober. Sekali lagi mohon maaf kalau ada kata-kata yang salah. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.